Assalamu alaikum. Báiyain ókkol, tuáñrare RSO-r babote hotá hoó diya. RSO endilla gorér, fálana gorér. Ehón ar híbila uddá mili RSO loi, Mog bagila uddá mili, bout dilla hotá ókkol niyolér. ARSA-re zai hámla goríbolla zuza gorér. Toi ítara hámla no gorédde hon tarikót asé? Mog bagile no miledde hon thaimot asé? Tuáñrare fusár modde. RUF-or tonzim, RUF hoódde íba tonzim no banade hon thaimot asé? Beggín boinna tará, beggín goróinna tará. Kéyal goijjó. Beggín boinna yó, beggín goróinna yó. Ar beggíne ítara larái goróinna yó. Ar beggíne zobin loinna yó, meri loinna yó. Lekin ekkán buzá foredde ki, zobin loite, meri loite, azadi loite, Ruáingga mataite, zinis yíanor uore báfi só. Zinis yíanore báfi só de ki, manúic ínottú héddur selaiyot asé né? Mui tuáñrare homodde manúic ínottú tuáñra ze tonzim gínor nam dórór, hítara manúic ínottú zobin, azadi, meri, koumiyoti, Ruáingga héng hoibolla selaiyot ín asé né? Mor uggúa Ruáinggar bútotti honíkka ze activities óuk, activities ebbar gujja óuk, activities íba asmanor mazé uródde óuk, America no uiththé fán, sanor mazé uró fán, híndur engineer óuk goi. Duniya yíanor mazé selaiyot yían tarattú asé né? Honíkka hoi faribá né? Duniya yían honnán hoi faró né? Hoddúrot foóñiccé goi hoi faró né? Sáf gorí koum adde manúic fúrai zagói de thaim. Hoi faró né tuáñra? Honíkka loi honíkka mati no fare de. Soli no zanile, lori no zanile, buzí no zanile, hoi no zanile, maramari gorí no zanile, zati fúrai zagói sáf gorí. Kiyólla modde hobar né yían? Ín rajniti modde hobar de hotá. Raitor 4 baze hobar de hotá yían. Buijjó né? Zoban ekkán asé, sóic ekkán asé, demak ekkán asé. Activities kualai bóli hoi video banai ende social media mazé sarir bóli hoi hotá hoi fari de. Beggíne. Hon tará hín Rohingyar bútore activities hoddúr asé de yían, elómdar hoddúr asé de yían, sóicdar demakdar hoddúr asé de yíanor uore báfi adde homodde hotá. Buijjó né? Híinoré báfi homodde. Hoddúror uggúa koum boinní, hon rastar koum boinní, hon zobinor koum boinní. Hé zobinor, hé raitor, hé koumor uggúa girós híndilla elómdar Rohingyar bútore uggúa duniyar situationor mazé dahá za né? No za. Te añára hoddúror koum boinní de hoi faro né? Hoddúror hoi faro né? Rasidong moni, Mongdu, añárar Mongdu moni, añárar Busidongor moni eri di ekule de aiccí de. Híinor uore activities gorer hoódde manúic híinor elómdaror hotá hoóidde. Híinor elómdar hoddúr en goilé, refugee camp or mazé kessú manúic maijjé, dóijje, penti goijjé. Tarár faitta zaga híin loi de hé elakar manúic loi tará sóic banai fare fán. E surot goijjé. Ato ene toi ar kessú Mog loi millé. Ar kessú átiyaror fati, falana fati, dosana fati nam dóroddiya híin tará penti gorí banai aiccé. Banai eronor fore zinis yián last loti fastik, fastik loti lastik. Yián uwát táa foribó hoódde zinis yián. Yián gorát táa foribó hoódde zinis yián. Híanor hotá óite, híanor kitab óite, híanor zoban óite beggín niyalai diba lage tuáñrare. Beggín niyalai de félai de no ni. Te ere kissú golti asé. Ere kissú golti asé de yián mui zahir no goron de tuáñrare. Iín ói aiccé kiyá? Hottún tarík lóti ói aiccé, hottún lóti ói aiccé, ere bútore penti har asé. Penti mani théngola diya, suic. Har uddá asé de yián. Oto ene híin uddá nizor suicor demagottú luwa foribó de ki, situation ottú luwa foribó de ki, iín ói ai kiyólla failló? Ói aiccé kiyá? Ór kiyá? Gorór kiyá? Hárgot ki? Oiza ki? Iínor uore penti hone gorér? Zaga ekkán hóraf, duiyán hóraf, tinnán hóraf, tonzon ibá hóraf, ubá hóraf, héen kuwar mazé asé. Te iín ór kiyá? Te iínor uore, situation or uore ódde yiánolla ki zatilla bála óibo, ki zobinolla bála óibo? ICC court or mazé mamela soler. Hé, ICC court ot mamela soler. Zati de uggúa. Genocide goijjé de zati de, Bormaye no goijjé de, kafere no goijjé de. Hé, te gorí kafere gorí bade amottú Moge añárar mondottú buzí de, amottú ze manúic mari félaiye amottú te gorí. Hítarare kiyólla amottú añára support gorí bóli statement niyalai. Óiza ki? Ki tarattú maa nái de, ki baf nái de, ki maa sára de, baf sára fuain nái de, ki zoura, oinno mikkátti zoura zonom diyé de, endilla óiye de. Hámaka yián buzá no forer. Maa sára, baf sára fuain zoura óiye de, híin de asé, e zoura ham gorer de kuwa no forer. Hé? Húda tarare añára zoura ham gorir, zoura maincór uziyan, héen hoódde táki. Zoura maincór uziyan, zoura ham gorer kiyólla, héen hoódde táki. Mane? Te héen hoódde táki de ói tákile nize ekkána gorí báfi sai. Zoura maincór uziyan de zoura ham gorer de inore, tóile zinis inore báfa forer. Zinis inore báfa forer de kiyólla, zoura maincór uziyan zoura ónor baade yó híinor bútore suic noggúr lóti asé né naki first lóti last bútore ehón táibo né hoódde híyan. First lóti last bútore táibo né hono? Zoura maincór uziyan der adde zoura maincór maa baf sára uziyan der bútore zinis yián first lóti ói asé de hétolla. Fasti goi baade yó fasti dóra há ezzonore ekkuare, hér bútore zasé, ben mari, ten mari zasé ezzonore foóñsai donor baade yó. Hé? Duizonore foóñsai donor baade yó, ettattor boro boro zimmadar ókkol. Mane, te rasta inore báfa forer, suicore báfa forer. Buijjó né, rasta in, suic inore báfa forer. Bana yián no de ki, Mogle mili, RSO buda mili, RSO mili, hoódde folana, ARSA re hoódde attack goitto zar, maitto zar, dóitto zar. In añára complete hóbor fai, hóbor fai baade hoóidde tuáñrare. Mane, yián ettór boro no de ki, itara beggín mili, ar Mogle buda mili, ARSA re maitto zar hoódde yián. Nothing. Yián nothing hotá. Kiyólla? Maitto zok. Ítara maitto zok. Ó ma hotá hoi dá modde. Mari faren né? Gosa no forer. Mari faren né? Maredde óine. Maitto giyé de óine. Marinna óine hámaka. Mari faribo né? Uggúa buzá no forer. Tóile ere bútore hodún kéla de situation asé de inore buzá forer. Hotá de niyole, maitto de za, beggín de mile, kafer loi de beggín mili, Mog loi mili, beggín de goitto za. Gorór de yián gorí fare né, saá no forer né. Tóile ere bútore kél ki? Painti ki? Suic ki? Ín saá forer báina, báiyain ókkol. Hétolla añára hínor uore hotá no hoi. Hínor uore hotá no hoi de kiyólla hoóne? Hínor uore hotá hoibólla zimma hattí asé. Mui aziya tuáñrattú sual gorí modde, fusálor modde, híinor uore hotá hoibálla zimma hattí asé? Honikka zuab di faribá né more? Zimma asé hattí? Zattí zimma asé, tattí zuab diya foribó. Eén zuab diya foribó, bana hotá hoiyadde no. Bana hotá hoiyadde no. Dimanor uore zuab. Tiyorir uore zuab. Tolaingor uore zuab. Iín ki hoibar né? Tiyori hoóde yián ki hoibar né? Tiyori hoóde yiánor modde political nái. Political gorí no fare. Siyasot ó gorí no fare. Tiyori hoilé tiyorir tarár rul uggúa, tarár nozoriya uggúa, tarár sóic ekkán. Óto ene, here tuáñra añára hodún zasé mani, falana indila undila zodi hodún hotá hodún hoóide óile, bicí báfani aiyé hodún hotá. Ói saidde báfani aiyé. Kúci kúci ekka za zate kélona de loi zagói. Buijjó né? Te hétolla hoitó zamodde. Añára honó siyasot gorí de no. Siyasot gorí de yián gorí no kule hondilla gorí, gorí de yiánoré añára analyze gorí de. Tolain gorí de, tará tolain hon system gorí de yiánoré añára analyze gorí de. Allaye hár tokka hár insán banaiye. Uán no de ki uçé tolain gorí de, thíkala analyze gora fore no. Americanor Donald Trump e mesal dom. Híte president buli hoi, híte kanun banaiye, hítar kanun híbare ze tará tar ottí lamattí manúic asé. Ze kanun bana diye, hé kanunor uore híte hébare abar salai loi zaiboi de. Noóile te ere tar fóoruto uri zaiboi. Indila system hodún asé. Decor ubuddin mazé, tolain mazé. Yá yó, tolain salain no kule tolain salar. Tará hoibar de ki tolain gura mazé ki ódde. Tolain goródde zobin yiánor mazé ki ódde yián tará bilkul hoi faribó. Añára hone hoi faijjum né? Hone faijjum. Tóile hér bútore zodi pesek gorí zodi oinno party ókkole zodi híbare attack gorer, híbaye itarare attack gorer, hoto zinis yiánor maze maze añárattú báfi saá forer. Beca beci báfi saá foribó. Inor halot ki? Yiánor hoto analyze. Tolain, ya siyasot, ya political. Mamela ki de yián. Mane, tóile ki, inore honikka hono azai fare diyo no, azai zargói diyo no, hótom gorí fare diyo no, hótom diyo no. Tóile engela gorer, or kiya? Indila situation ibar maze zedún maincór zan giyé goi, zedún maincóre tokolif di, zedún maincóre tokolif di, zedún maincór zan giyé. Hín ki añárar dawoti ziran dec asé de, ziran dece hoi no fare de, beggún hoi fare. Tóile penti iba gorer hone? Penti iba gorí raikké hone? Báfi saá forer, buzi saá forer. Hé? ICC court zedin cúru óiye, hédin hánna gune manúic hodún duñri duñri guli salaiye buli hoi, hó suóle lenda gune hoi binna fozoror maze, falana diyar maze maramari buli hoi, fulic fiyada loi, bitiyar loi, eto tamuca kéla goilló. Zuab di faribá né more honikka? Iba kahani ki de yián? Añára zobanottú bair no gorí de. Zobanottú bair no gorí de añára binna fozorot. Hár taimor maze kela binna fozorot. Fozul Kobir zaiyo binna fozorot goijjé. Hédinnar mamela híbayo binna fozorot goijjé. Fozul Kobir zai híbayo diyar maze goijjé. Hédinna óiye de híbayo diyar maze goijjé. Óiza ki? Óiza ki? Há? Honikka hoi faribá né ze hono tonzime? Ze hono tonzime honikka hoi faribá né? Zobin tuáñrar hók, right, añára tuáñrare komore loi diyum hoódde yián. Honikka hoi faribá né? Kom de 14 lak, 12 lak, 15 lak Bangladecor zobinot, decor bútore birana. Hono tonzim yián sóic asé né? Hono siyasotdan yián sóic asé né? Zobin keéngori loiyum? Tagot keéngorí banaiyum, mukabela keéngorí goijjum. Añára azadi keéngorí ainnúm, honíkkattú sóic asé né? Nái. Sóic zodi tákito, ICC kurór babote kes uitté. Mane, bídiyo banai banai añára ICC kurór moódde aiccí, añáttu bídiyo banai niyalai edde koumoré, edún hotá hoó no foittó. Edún information diya no foittó. Edún discussing gorí koumor hañsé aiyóre bídiyo banai, beggín bazaror mazé masór dúlale bazar goitté ki eban zasé. Bazar, masó bazaror bútore goillé eban gorí hotá hoó no foittó. Tóile añára hákikot ki hoór né? Masó bazaror mazé mas kinto zaide. Buijjó né? Sisiri mas asé, Pakistan mas asé, fuiyai mas asé, tui mas asé, hoir mas asé, ki mas kinnúm? Zai ekkán gorí bazarot góli sai na. Héngoi, iyáyo añáráre ICC kurór mamela ekkán uçí uitté, héngoi bazarot giyé bóli hoi, bídiyo ókkol banai banai añáráre bazar dahádde. Añáráre bazar dahádde. E hínor hotá hoómodde ki héen goillé, activist añárár. Añárár activist hínor hálot dekíle, bídiyo banar mazé hotá hoór dekíle, koumoré buzái de hín dekíle, sailé, afsus, añára siyasotdan, añára zobinor koumor activist ókkol, elómdar ókkol. Duniyar uzu bábito sailé, ín gudún ki? Te keéngorí zobin ade meri hásil goijjúm? Hé ramot zasé, fólana fati, dosana fati zodi indila gorór héen goillé, híinoré milai adde honikka uggúa mana gorí né asé né manúic? Asé né? Kiyólla? Ze kuñuror les beñá, suañt bóilleyó hé beñá. Ze kuñuror les beñá, suañt bóilleyó hé beñá héen goddé. Atói né? Manúic imanor komzuri gilé goi, activities kualaito sa, beca beci kualaito sa. Imanor komzuri gilé goi, gal salu beci goré. Imanor komzuri gilé goi, tagot beci kuala. Imanor komzuri ógilé goi, seksai beci óito sa, hókolali beci óito sa. Imanor komzuri óile goi, suni zagori koumor muúntu aiyé boro boro dóñr dóñr hotá ókkol activities gorí bácon de. Uore hákikotor modde kiccú nái. Na tar elóm hárer, na tar sóic hárer, na tar zobin hore, tar meri hore, te hore, na tar fos hore. Añára honó dile zani yián penti gorí na. Buijjó né? Atina añárar amiror nam dóro. Añárar amir hon thaimot dóra háiye? Ze tarikor modde Mogor matár uore, Mogor uore mo tulibo hoiye. Mogor uore tuáñrare añára keliyar sáf gorí felaiyum. Tuáñra niyoli zagói héen hoiye. Mogore tuáñra asóli bácinda ere no, tuáñra Mog zati ibá, tuáñra kú kola ókkol, kú Mog kola ókkol. Tuáñra to kú Mog kola ókkol tuáñra ere goilló goi de. Yián añára tuáñrare hoóir, yián tuáñrar zobin no, tuáñra niyoli zagói. Noóile tuáñrare dóro gorí, dóro gorí action loiyum. Ei Tolaing óiye de, e uggúa manúic. Tolaingor zobanottú Tolaingor hotá niyoli de uggúa manúic. Hoi faribá né mor muúntu mani ki? Eé? Tolaing haré hoó? Tolaing híba gura Rohingya 50 lakor bútore ze amire Tolaingor hotá hoó. Hé amirottú aziya, hé Tolaingor hotá hoódde híyanor zoriya, iín Tolaing no, ehón goródde iín, háram óde no. La ilaha illallah, Tolaing no yá. Tiori uddá no de. Zibár bútore tiori adde Tolaing, sekcaiye dilor bútore imandar asé. Híbaye Tolaingor abas zeto diye, híbattú aziya Bangladecor bútore goli za goijje. Hoi fare, duniyaye hoi fare. Bangladecor hókumote hoi fare. Buijjó né? Beggúne hoi fare. Ótoi né? Tóile híinor uore manúic ki ói giyé goi? Zibáye Tolaingor abas loi ekkuare demand diyé Mogore. Hédin íbattú zobin híyanottú Bangladecot zai goli za goijje. Híbare hoódde Tolaing, híbare hoódde tiori. Noóile unoré Tolaing hoó no za. Honíkkoré Tolaing hoó no za, hoi faro né onora? tui bacinda Mok, tui sur, tui Mok hola, tui sur gorí goillós de. Iyáre tor zobin ó nai, meri ó nai. Tui nizor koumore kiyólla zulum gorór, toré sokto mui action loim. Ei híyan óilde tholai. Zati ókkol hanor bútore rannise koumor de hotá hanor bútore golai liyó. Buijjó né? Hattí nile de ze amire andárottí koumore niyalaiye. Koumore niyalai sóke foór gorí só, binná fozoror. Tuáñra andár bútottu niyolo. Kessú duniyar uzu só buli hoi, hálot dekó buli hoi, zettót mazé andáror bútottu niyalai, moónti foórot mazé aní diyé, ére ki goijjé? Hodún maa baf sára fuain, hodún zase beggíne mili, na tholain gorér, na koumiyoti gorér, na zobinor azadi gorér, loibolla buli. Sur, dahait ade zena, hodé Mog loi mili. Hín tholain hodé no, tholain haré hoó? Tholain amire lasot mazé ze hotá hín hoi di, amire te goli zagói goijjé. Hín óilde tholain. Hín óilde tholain. Etolla tholain ottí tholainor hotá hoó foré, tholainor ham gorá foré. Honó uggúa fati aijjó tholainor hotá hoóde, tholainor ham goijjé de honó mikká nai. Maramari goillé tholain goré de niki? No bái, ín golot óibo. Maramari gorí de yián zobin, yián mane mor hók, yián mor zobin. Héen hoi, ar uggúa ducmon asé de óile, hítalla zai mukabela gorí de, ducmon íba yó hoódde ki, yián añár zobin. Dini báiye mukabela gorí de. Yiánoré tholain hoóde no. Tholainor hotá hoóde tholainor sóic alok. Hotá ene? Hétolla hoitó zagón de báiyain. Ar usu ar i folana dosana hoóde ar sana maitto zara hoóde hotá yián. Hoibar agottí nizottí bábi sá foribó. Nizottí bábi sá foribó. Tóile ítara Mog loi uddá mili ar sara kiyólla maitto zar? Ói za ki? No maredde hondin asé? 5-6 bosór, 7 bosór no mari boi táikke de. Faile mari fela no foitto. Añáttu fos asé, añí tholain gorí de óile, añí folana tonzim nam di de óile. Mari fela no foitto ni? Etodin hotom gorí fela no foitto ni? To hotom gorí yó no farir. Tholain yó gorír en hoilé, folana ar usu fati ar e fati yó nam diyé en hoilé, Mog loi milir en hoilé, mor tuáñttú no tagot honikka nai. Tui híyan goittó sódde no naki Mog loi miliyate ar sara maitto sódde niki naki lain arekkán tuadde? Hé? Fañs fua fos asé né? Hé? Hétolla tuáñra zobra maincór uzzíen, tuáñra maa baf sára maincór uzzíen. Hétolla hoitó zagón de, zinis yián iya ói aiccé de no. Golot asé hoóde ki hoór no mui, zinis yián bicí deri ófan. Bicí deri ófan zinis yián ói aidde. Aittola bun no furadde. Tóile zinis yiánor mazé murkaiyate zodi silgua murottí balti dáliyate zodi faní tula foredde óile, tóile baltir mazé rosi yó diya foribó. Bana balti uggúa feli dile no óibo. Hér zodi faní tular mazé zodi baltir tolagán zodi hana óiye de óile, faní uçíbo né hono? Ton bosór tiya rosi liyade balti íba faní tulo anguri tani tani tái fariba diri. Lekin faní ek fúra no faiba. Indi faní loile indi tolattí faní fori zaibi. Tola hana dibo. Buijjó né? Kéyal gorí faron nan zoruri buli hoitó mone hoór. Buijjó né? Kéyal gorí faron nan bicí zoruri. Thiki kiyá tái faijje, thiki kiyá roiye, tái faijje kiyá, boinne kiyá, hoóñttu lóti boni aiccé, hoóñttu lóti boni aiccé. Hoi faron onorá, inor kaháni. Assalamu alaikum.